Assalamu alaikum, aijja February 20 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé Puktu cóorot tinnán zagare militeri aiyóre hawai hamla goijjé dé hían hóbor neilé. Aziya beinna thaimor mazé Puktu cóorot tinnán zagar mazé 20 foijjonto bom felaiyé dé hían Mogor torfóttu midiyar mazé zaher goijjé. Hawai hamla híbar mazé kessú maincór gór ókkol hóti óiye buli zaher goijjé. Kintu Mog bagi hozon moijjé hían tará zaher no gorér. Mog bagi ókkole Aikkaf cóorore kobza gorí felaibálla durottu tái boro hátiyar ókkol estemal goré. Hé boro hátiyar hín militerittu gonimot fail dé. Mog bagi ókkole Aikkaf cóorore kobza gorí faijjé hían óile hé Aikkaf cóorot tákiya 2 lak háñsa Rohingyar uore nanan kisimor elzam loiyóre bifot afot aibó dé hían zendilla Mongdu Busidongor mazé goijjé. Hedonor halot ya yáttu boro boro halot goríbo dé yíanor mazé yó kessú maincé sinta zaher gorér. Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé Mongdur uttore asé dé Medi farar mazé ARSA loiyóre hamla óiye dé hían Mogor midiyar mazé zaher goijjé. ARSA ókkol hórkot gorér dé hían hóbor fai Mog bagi ókkol hórkotor laimmé dé hían halotor mazé maramari óiye. E maramari híbar zoriya Mog bagi ókkolor modotolla tinnán foijjonto gari loiyóre fouj ókkol ana foijjé dé hían Mogor midiyar mazé zaher goijjé. ARSA loi soler dé maramari híba lagatar 4 din lóti óiye buli tará zaher goijjé. Medi farar mazé ARSA ókkol aiccé dé hían Februarir 14 tarikor din hóbor fai baade maramari soler dé Februarir 18 tarik foijjonto. Lagatar 4 din foijjonto óiye. Bordar elakar mazé hámica lorai óibo dé héndilla halot asé dé hétolla bordarot tákiya Mog baijja ókkolore 45 dinna training diyóre hátiyar ókkol di raikké dé híano Mogor midiyar mazé zaher goijjé. Rohingya loi bosóra bosóri lorai goríbálla Mog bagi ókkole toiyari gorí felaiyé, hé motabek anjamo di zar. Kintu decór bútore tákiya Rohingya ókkolore agir loi hát asé buli hoi nanan kisimor zulum seton salu gorí raikké. RRB Sóiyod Funor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.